الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، o jekkini do kamen padise sahante ɲayi. Lenki bi iznillahi ta'ala, o wa girindana hadise 44. عن جابر, na hadise laga baka Jabir maxa, radiyallahu anhu, Alla ga na duŋe baka Jabir maxa. عن رسول الله, baka Alla xey faren maxa, صلى الله عليه وسلم, Alla ga na xey faren tallanti ga jama kallanŋuntenne, Alla ga na xey faren kisi. قال, xey faren ti عليه الصلاة والسلام: يبعث كل عبد, i wa kome su wundini, على ما, hon kamma ho ke be, مات عليه, a kaman ga kara ken kamma. رواه مسلم, Imam Muslim rahimahullah, an da hadise ke hilla. Ikhwani, ke hadise ni dalil, a ga koyno i nanti silami, an nan xawa, an nan ŋanniyen cirondi waxati suyi, a do an ga dingira suyi. Warni na ŋanniya laga na sirondi, hani ho ke be a yittira men ga be ŋa ni moxo siri. Komen gan xawa, an nan pammi do ken ŋa, an na ke laga, an na mani, an na korosi. Warni ŋanniyen cironde, a wa gelli a fasoŋontaxunu ɲogoyi. Ken ni mani, a ni an na xeerin kita dunayi, an na xeerin kita laxarayi. Ikhwani, ŋanniye a sironde, a do na xey faren batu alayhi salatu wassalam. I hilli a ɲaana sabab, an ga gollu beni ɲaana Allahu subhanahu wa ta'ala, ga n gollu mana, ga n gollu lagananda. Ikhwani, o na tu nanti ŋanniyen cironde, a wa gelli a yittirenmun ŋa, ken ni mani, a ni Allahu subhanahu wa ta'ala a nan xanu, sage ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala a malaykannin nan xanu, sage ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala a komo surun xa nan mani i nan xanu. Ikhwani, o tuwaxun na ɲaŋayi nanti ŋanniyen cironde, a ni gollen lasili, a ni gollen xa yonki. Ikhwani, o tuwaxun na ɲaŋayi nanti ŋanniyen ni hi xorayi de, worni waxatini seren ŋa golli lemane yogo dabarni, walakin Allahu subhanahu wa ta'ala golle ke raga a na xoronda da, a na xoronda daŋa moxo siri, do mani sababu worni a kamandi ŋanniyen ŋutu na xalasindi Alla da subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, o tuwaxun na ɲaŋayi nanti sere be ga na ɲi an ga da an gollu laga an gidi xalasindi Alla da. An da wari an ga dumeni gollu kubeni kamma, hari lojuru ga na ri an ga makato kun gollu dabarni Allahu subhanahu wa ta'ala a wi barajen cahananda. A imma ken ɲi an ga tiya ba, walla an tereya ba, an ɲi golli suru yogoni dabarni, mais an ga terende key, walla an ga watte key, an makato kun golli suru dabarni Allahu subhanahu wa ta'ala a wi barajen cahananda. Ikhwani, janka ke su ni dalil, a ga koyno nanti kome hammiya moxo siri, an nan du raga, an nan du korosi, an na hay yalo wa, an ke ŋa hini kube ni dabarni, an na kamani ɲa Alla danŋa ba subhanahu wa ta'ala, walla an ke nan pini ɲana kudo soro ɲana jakitay. Almuhim, ikhwani, kome hammi moxo siri, an na ŋandiyan xalasini worni Allahu subhanahu wa ta'ala. Awa kome ɲi dana, kome kebe an ga ŋollun xalasini na ken ŋa Alla da subhanahu wa ta'ala. Yemme ɲani, yemme kebe tampi xa hu ga da, ken ni kan yemme ani kebe ga golli sire ŋa ben dabarni, walakin an ga ɲini a mi ɲa Alla yeso munduye ɲa da, imma a na ɲi kudo soro ɲana wari, walla a na ɲa da dabar kudo soro ɲani jakkitay. An to a xun na ɲaŋari ken golle, xara ŋa na milliard ni ɲa ro ken golle, Alla nta ragana subhanahu wa ta'ala. Walida silami, duruxotandu korosi, katta nimisen po xore ŋari i nan kita. Ikhwani, o to a xun na ɲaŋayi, nanti a wa gelli ŋanniyen xalasinde, a wa gella yi teremu ɲogoy, ken ni mani, ani an na kisimani bi mana laxaray. Walida be su gan xawa, an nan dirxoto, an na here ɲa, an na ŋanni koraga, an ni mana, an ni korosi moxo siri. Maxa duntenŋa xo nanti, a, nke ken ke duko inta xo nti lagara. An ga na duntenŋa xando kamma waxati soyi, idan an ga ɲini ken ŋa xati seytane da lagara mana garan kita. Ikhwani, ŋanniyan xalasinde, a wa gella yi teremu ɲogoyi. Kome ke xara ŋa na ro xota hini yogoni noxondi, Allahu subhanahu wa ta'ala wa mana a wi noxondi nanda. Ken moxo xani, ikhwani, sere be ga na ɲi, an ga ŋanniyu lagana, an gi xalasinini Alla da subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala wa an darajan ŋurgini dunayi, a wa yille nan darajan ŋurgini bi mana aljanna noxondi. Ikhwani, ken moxo xani, na an ŋanni lagana xalasindi Alla bane da subhanahu wa ta'ala. Alla wa an tangana bakka mani bakka sankuntaxunin killu. Ikhwani, o tuwaxun na ɲaŋayi nanti a wa gelli ŋanniye, an na ŋanniye lagana sironda wa gella yi teremu ɲogoyi, ken ni mani, Allahu subhanahu wa ta'ala a nan jidi mani, a nan jidi kandeya. Sere nan toxo an ga ŋollu ɲa xalasinini Alla da subhanahu wa ta'ala, Alla wa an jidini kandeya, a wa an paxile lagana, a wa yurwandini, a wa an condo men norondini, an ga killu xulle ŋalla duna serencu xawa mani bi mana i wa an xanna, seytane di dunkoni ŋa i wa mani wa kanna ŋa. Ikhwani, o tuwaxun na ɲaŋayi nanti ŋanniyen xalasinde, a wa gella yi teremu ɲogoyi, ken ni mani, a ni senden tonkuye an ga mana an ga ken ɲa kitta. Ikhwani, sere ɲimena hayindi katta duwuyi. An ga na hi dabari me a na ɲa an ma ɲa Alla danŋa subhanahu wa ta'ala, hi ke dangi halle a ɲana nan ŋa nimisiye ɲayi. Walakin sere ŋa ra ho ho su a dabari Alla yeso munduye ɲa da subhanahu wa ta'ala. An ga walla a dabari halle an ga mana an ke ŋa ɲaxale ɲa kitta mana an condo men noxondi. Walida ikhwani, ke ga koynoy nanti na ŋanniye ŋa na xalasindi Alla da subhanahu wa ta'ala. A wa limananka xuɲa yambana mani a ga ni sere ɲonkindi. Ikhwani, o tuwaxun na ɲaŋayi xa xadi nanti a wa gelli ŋanniyen xalasinde Alla bane da subhanahu wa ta'ala. Alla wa seren maxa gemundini mana a ga ni sawaba ŋa a hinin noxondi. Ikhwani, a wa gelli hi hammin tompo xoren xadi an ga na ɲi an ga ŋanniyen xalasindini Alla da. Ken ni mani Allahu subhanahu wa ta'ala a wa lagarin curondini an karamoxon xawa mana wa sirono moxo siri. Walakin an ga na ɲi an ga hini dabarni sellanŋa, soro maxa ni ɲana Alla da, me a na ɲa ni ɲana ti dukoyintaxu ɲayi. O na ti kane an du danŋa gelli mani gelli lagaru burunŋa. Ikhwani, ŋanniyan xalasinde, a wa gella yi teremu ɲogo, ken ni mani, a ni kebe gi gollu ɲana Alla bane ya da, a giri xalasinde Alla bane ya da, Allahu subhanahu wa ta'ala a wa mani, a wa a duwawu ni lagana a gi mana a gi jabini. Ikhwani, ken moxo xane, o na tu nanti, a wa gelli ŋanniyan xalasinde, a yi teremu ɲogo, ken ni mani, A ni an ga nimisi wasene gelli mani gellan xabulan noxo ɲa yi. Worna an gollu ŋa na ri katta ŋa an golli suru kuyi. Ken ŋa ɲaana na ŋa mana wa ɲaana na ŋa neema ndo nimisi wasaye ɲa yi minna an xabulan noxon di. Ikhwani, ŋanni sire dunkoni, a ni ku be ni gi ŋanniyan xalasindini Alla da, tugadin ŋi da, i tugadin ni mani ken ni aljanna roye ɲa yi, a do Alla ni kisi bakka mani bakka jahannam. Ikhwani, ŋa Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala. Alla ga nin ke da xa kuncu ɲa soro ku be ni o go gollun cu ɲaana Alla baane, baane, baane a da subhanahu wa ta'ala. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.